PNTL sei buka tuir suspeitu hirak ne'ebé mak halo agresaun fíziku ba labarik minoridade iha Kasnafar ne'ebé virál iha média sosiál. Daudaun ne'e vídeo kona-ba labarik minoridade iha Kasnafar ne'ebé virál iha média sosiál, PNTL liuhusi Polísia Investigasaun Kriminál komunika ona ho família hodi lori vítima ne'e ba ona uma mahon, no vítima mane ida presta ona deklarasaun ba iha Polísia Investigasaun Kriminál. PNTL mós sei buka tuir suspeitu hirak ne'ebé envolve direta no indireta iha kazu refere. Bazeia ba publikasaun vídeo ne'ebé virál iha média sosiál horisehik, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál, halo esforsu hotu-hotu. Primeiru, ita aproxima ba família para bele hato'o keixa mai iha investigasaun kriminál. I imediatamente vítima ita refere ona ba iha parte protesaun vítima ninian. I depois, investigasaun kriminál sei buka autór sira ne'ebé mak envolve iha laran para responsabiliza ba sira-nia asaun ne'ebé sira halo ona. Daudaun ne'e PNTL kontinua rekolla informasaun sira, hafoin lori ba Ministériu Públiku hodi prosesu tuir lei. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.